Balkonda geceyi geçirme challenge Evet arkadaşlar. çekiyoruz arkadaşlar. Bu gece balkonda geçireceğiz arkadaşlar. Evet. Sabaha kadar. Bugün yani balkonda acayip bir kalma videosu çektik. Öyle bir yaptık yani yastıklarımızı çarşafımızı. Arkadaşlar balkona bildiğiniz kocaman yatak kurduk. Evet. Zeynep'le birlikte görüyorsunuz. Arkadaşlar bir de bunlar kanepe eşyaları. Kanepe minderlerini taşıdık balkona arkadaşlar sizin Evet. için. Hiçbir şeyden kaçınmadık. Bütün malzemelerimizi kullandık. Kocaman bir yatak yaptık balkonda. Havada arkadaşlar böyle yağmurlu şu an. Fırtınalı. Yani balkonda kalmak için sence Zeynep doğru gün müydü bugün? Değildi bak. Değildi. Ama aklımıza geldi bu videoyu çekmek Şimşekli, istedik. fırtınalı, yağmurlu havada kalınır mı arkadaşlar? Evet. Kalınmaz. Evet arkadaşlar yani bu havalı durumda nasıl kalınır o videoyu çekiyoruz. Yani challenge çekiyoruz. Arkadaşlar bakın çok zor şartlarda video çekiyoruz. Havada yağmur var. Şu an şakır şakır yağmur yağıyor. Sesini duyuyor musunuz bilmiyorum yağmurun. Biraz önce gök gürledi. Şimşek çakıyor. Fırtınalı havada. Sizin için bu havada balkonda kalma videosu çekiyoruz. Evet, Evet arkadaşlar. bu videoya beğeni ve like atın arkadaşlar. Bu videoyu beğenin. Çok çok izleyin. Değil mi Zeynep? Evet. Bakalım Zeynep'le nasıl kalacağız balkonda? Burada uyuyacağız arkadaşlar bu gece. Gerçekten ama gerçekten. İnşallah köpekler gelmez Zeynep. Köpekler gelirse onların sesinden yine uyuyamayız. Evet baba ya. Bir de kargalar buraya dizilirse yaparlar seni uyan. Kargalar bence gelmez bu ışıkta. Gerçi ışığı kapatırız birazdan da. Bir ışığı değiştirmemi ister misin? Tamam. Parti ışığı açayım mı sana? Bu nasıl? İyi değil. Bu. İyi. Yine aynısı baba. İyi. Şu çok karışık olan var bir tane. Bu nasıl? Oo. Bu tam parti modu. Bak. Parti. Disko disko. Evet arkadaşlar yani bu gece burada kalacağız. Gerçekten. Evet arkadaşlar hava da çok soğuk valla. Nasıl kalacağız bilmiyorum. Benim çok uykum geldi baba. Uyuyalım mı? Evet. Tamam uyuyalım. Hadi. Şimdi o zaman şu büyük battaniyeyi örteceğiz üstümüze. Ben de şu yastığımı kaldırayım. Allah. Sabaha kadar balkonda yatacağız Zeynep. Bence çok keyifli bir video. Çok eğlenceli olacak. Evet. Ben zaten serin havada uyumayı seviyorum yazın. İçerisi çok sıcak oluyor, yatılmıyor Zeynep. Değil mi? Evet. Çok terliyoruz böyle, sıcaktan bunalıyoruz. Evet. Ama balkonda serin serin mis gibi, oh. Korkmazsın da ben yanındayım. Değil mi? Dünya varmış be. Evet. Serin serin uyuyayım şurada diyorsun he. Evet ya. Arkadaşlar artık biz uyuyoruz balkonda. Zeynepciğim iyi geceler canım, tatlı rüyalar. İyi geceler babacığım. Sabah görüşürüz arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Sabah görüşmek üzere, bay bay. Görüşürüz.